Bosheti uyu munsi. Haleluya. Amen. Ijambo ngiye kugasiganje ni Imana amaye kuguha. Ubuhinga bw'icuma bashiremo ingufu nyinshi ni ijwi ryaki. Haleluya. Haleluya. Imana yambwiye ngo ndakubwira n'inyuma y'aya masengesho igiye gutegeka baguhamagara usi ubwami. Bwana sifiwe sana. Bigiye gutegeka yamaye rya jambo igihe Imana yakoresha Dawidi agahamagara Mefibosheti. Haleluya. Akaza ngo mbega hari umwana yobakiriho mu rubyaro rwa Sawuli ngo ndamugirire neza kubw'Imana. Mana yambwiye ngo igiye gutegeka baguhamagare. Izina ryawe rigiye guhamagara mu mazina agiye guhamagarwa muri uku kwezi kwa kane. Bwana sifiwe sana. Imana yambwiye ngo mbwire abantu asifiwe bigiye gutegeka baguhamagare. Ntiwacyumvise neza. Haleluya. Igiye gukoresha abami abakomeye baguhamagare bagukurira depari iyo batawe iyo umwami amaze kubaza baravuze ngo akantu gasigaye n'akantu kamugaye ibirenge naho kariyo debari niyo kari. Umwami aravuga ngo ndategetse ubu nyene nimumuzane. Ntibari burye ntibari bunwe ntibari gukora ikindi kintu cyose utaraza wowe mu izina rya Yesu Kristo. Oya mwabakobwa mwe amazina yanyagiye guhamagarwa, n'abasore mwe amazina yanyagiye guhamagarwa. Reka some ihuse. Samweli wa kabiri 9. Dawidi yibuka urukundo rwa Yonatani. Bukeye Dawidi arabaza mbega hagasigarira mu nzu ya Sawuli ko bakaciriho kugira ngo ndamugirire neza ku bwa Yonatani. Maze hari umunyarugo wa Sawuli yitwa Ziba, nuko baramuhamagara ngo yitabe Dawidi. Umwami aramubaza ati ni wowe Ziba? Nawe ategome ni jewe Ziba umusavyi wawe. Umwami aramubaza ati mbega mu nzu ya Sawuli ntawo bakiriho ngo ndamugirire neza kubw'Imana? Haleluya. Ziba yishura umwami ati acariho umwana wa Yonatani amugaye ibirenge. Umwami aramubaza atabahe. Ziba yishura umwami atabakwa Makiri mwene Amiyeli i Lodeba. Maze umwami Dawidi aratuma baramuzana bamukuye kwa Makiri mwene Amiyeli i Lodeba. Nuko Mefibosheti mwene Yonatani umwuzukuru wa Sawuli arenguka imbere ya Dawidi akubita inkoro hasi aramwunamira. Maze Dawidi aravuga ati Mefibosheti. Aritaba ati sabwe. Nawe ugiye kwitaba uti sabwe. Dawidi aramubwira ati mpore ntacyo tinya kuko ntazobura kukugirira neza ku bwa Yonatani, kandi nzogusubiza amatongo yose sogokuru Sawuli, kandi uzohururira ku meza yanjye na ntaryo. Arasubira aramwunamira ati mbega jewe umusavyi wawe ninda n'indesho nari ikikundoresha ko n'ijisho kandi ndimbwa ipfuye. Umwami araheza ahamagaza Ziba yari umunyarugo wa Sawuli ati byari bya Sawuli byose n'ibyari byabo mu nzu yiwe bose mbigabiye mwene shobuja. Haleluya. Imana yambwiye ngo nicaye hano
unyene wigiye gukorera ibitangaza bikomeye abantu bo muri security. Hallelujah. Yabwiye wigiye kubakorera surprise yuko igiye kuhamagara kwa kundi Mephibosheti yahamagagwa. Hallelujah, hallelujah. Now we continue to lose it. Tell hallelujah. We go to hallelujah. Hallelujah. Imana yatwibutse abarepentance. Ekagambire Imana yambwiye yambwira ngo kuva dutanguye amasengesho Imana yabohoye igihugu cyacu kuva ku mivumo y'ibintu byabaye mu 1993. Sinzi impamvu y'icyo kintu ngo kuva mu mwaka wa 1993 sindasobanukirwa neza iby'uyo mwaka tutatanguye kwinjira mu muvumo kuva mu mwaka wa 1993. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari inama ikuzimu zariko ziraba z'ikintu gikomeye cyabaye mu 2023. Wicyo kintu cyoteye amarira n'agahinda mu bantu ngo kubw'aya masengesho Imana iragivuze, iragikuyeho, iragikuye. Wanasifiwe. Umuvumo wose twapfumwe. Haleluya, haleluya. Imana yawukuyeho kubw'aya masengesho. Tugiye kuba mu bihe tutigeze dusobanukirwa mu buryo bw'ibitekerezo bwacu by'abarundi. Haleluya. Mugiye kuba n'ibintu bikomeye, mugiye kuba n'ibintu bidasanzwe mutigeze mutekereza. Mu 2023 uhoba ikintu gikomeye ngo ariko kubw'aya masengesho twasenze y'iminsi 3 ngo kuva mu mwaka wa 1993 murabize histoire y'Uburundi mujye mu mateka muze kuramba ukurikirane ku bico gihe nanjye ndaza kubushakashatsi ariko ni igihugu cyinjiye mu muvumo ukomeye ngo ariko kuva uyu munsi ishinze ibendera ry'intsinzi ishinze intsinzi ngo ntituzasubira kwirabura ni gukunda. Mwabyumvise neza kuko kumbure mushobora kuba mudasobanukirwa impamvu twasenze. Haleluya. Imana irapumuye, ipumuye igihugu, ipumuye intara y'iwanyu, ipumuye ikomine uvukamo, ipumuye izone uvukamo, ipumuye umutumba uvukamo, ipumuye inzu y'iwanyu. Irapumuye n'akariya gatumba k'iwanyu. Haleluya, haleluya. Niwakire guhamagarwa nawe mu izina rya Yesu. Izina ryacu, izina ry'igihugu cyacu gahora riharurwa barihereye inyuma, ubu bagiye kuriharura barihereye ko mu izina rya Yesu, mu buryo bw'ubutunzi, mu buryo bw'amafaranga, mu buryo bw'ibintu byose.